bi ben jɛn ɛ ci ben jɛn ci ben nɔn täämɛ naath ɛ thi̱n ɛn täädi mɛ tɛrɛ ruacɛ. Ti̱ti̱ ciɛ ti la wa go̱o̱r kɔ näkɛ kɛ ti la̱rkɛ näkɛ kɔ kɛ tëë rɛn ɣöö nɛmɛ go̱o̱r ɣöö bɛ tuɔɔk. Nɛy ti te kɛɛl kɛ government ti cuuc ti go̱o̱r kɛ jɛn ɣöö ɛn government dee nɛ gɛr duundɛ ɣöö kuan la nɛy ti cuak cuak ti ci kɔn a thaabit in guäth kɛl. Canɛ confuse agɔaa. Ti la lar kɔ ti cakɔ kuɔth ni ko̱r kɛ ti lar kɛ government kuakɔ lɛ bä la̱rä kɛ yɛ yɛn nɛ kɔ tin kɔn in guɔ̱rä kɔ kɛ pecnä ɛn ɣöö nɛmɛ go̱rɛ ɣöö bɛ tuɔɔk kä mä cakɔ lar bɛ tuɔɔk bɛ tuɔɔk guɔk. Mä cakɔ yɛ jiöön nɛmɛ tuɔɔkɛ la ŋa̱c jɛ ɣöö bɛ tuɔɔk cuɔrɛ la bar nɛ ji̱. Yɛn cuɔrɛ bi confuse yɛn nuääri nɛmɛ canɛ bi luäŋ mä wëë wä la niɛn ta̱a̱dan nɛmɛ. Mɛ jiäkä ji̱ tɛɛri ko̱r ɛ gar muɔɔr mɛ nuäär bi ben ni jɛn kɛ mutdɛ bɛ ben kiɛnɛ ɛ jɔw duɔ̱ɔ̱r tiɔ̱ɔ̱k bɛ inyɔk ɛ yiɛth rɛy kä ji̱n ɛ ko̱r kɛ nɛy ti go̱o̱r yɛn ɣöö ba ya̱a̱k in ya̱a̱k kɛ nɛ kɔn kä South Sudan ɛ ba woc. Ɛ gat ɛ ciek ɛ wut mi di̱i̱t. Bikɛ jiɛ cikɛ confuse ca gua̱a̱k in bäkɛ thi̱n ca ŋäc. Cä ŋi̱i̱c dɛ dhɔl mi tɔt mi yualɛ yär dɛɛŋ mi te ruac kɛ Facebook kuɛ te ko̱r kɛ ja̱a̱ŋ kuɛ nuäärä nuru. Ɛn ɣöö nuäärä gar cuɔ̱n a bia yaak. Mi wanɛ rɔ pal yaak banɛ jiɛ. Ku nyiman mɛ mɔnyɛ dhɔaar yɛn wu ben ni jɛn kɛ mut yuɛ bɛ jiɛ i̱ hello thimac nun lɛl ni ŋu yuɛ dun bɛ yiɛth ni ɛ tiɔ̱ɔ̱k jɔw. Kä wa banɛ wä nhiam. Gua̱a̱k in dee ni kulɛ wä nhiam thi̱n in banɛ wä nhiam, banɛ wä nhiam wanɛdiɛn. Ɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn bi wëë kɔn. Mi lat in ɛ wä cia confuse. Ɛ wä kɛ ti ruac, ti ruac kɔ thi̱n ti. Kɛ riek kɔn tin jiäk kɛ kɔn, kɔn ji̱ wec nuäärä. Ti ruac kɔ thi̱n ti in täämɛ. Kɛ riek tin jiäk kɛ kɔn ɛ kɛn. Wee mi̱eerä nɔ walɛ bɛ jiätɛ ɛ wut mi di̱i̱t mi mëëdan ci kɔc ruac ɛ la wee ɛ nuäär. Kä jɛn bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ riɛk nuäärä cɛ min ŋɔ̱ɔ̱ŋ naath cɛ ku pay ŋa̱c. Thiaŋ wɛɛl ɛ bɛ jiɛc ɛ ga̱raar ɛ ka̱m raar, ga̱raar ɛ mi ŋuɛth ŋuɛth mi cäŋ ɛ li̱eŋdɛ ciɛ mi dee li̱eŋ. Ɛ la wee lotdɛ jɛ ɛn ɣöö näk inan ɛ näk ɛ kɔn kä South Sudan, näk ɛ kɔn kɛ Riek Machar. Mi latdɛ ni ɣöö canɛ confuse. Riek Machar mi na̱k kɔn kɛ jɛ. Ji̱ ram mɔ la thiec rɔɔdu, Riek Machar mi na̱k kɔn kɛ jɛ. Mɛ jɛ na̱k kɛ ni kɔn kɛ ji̱n pal ni Riek Machar. Jɛn luaak ya yiɛn. Jɛ tɛɛ ruɔ̱n täämɛ, tɛɛ ɣɛ thɛnɛ tɛɛ luaak. Lee wä na nyieny kä Panyijiar ɔ, leŋ mi go̱o̱r kɛ Panyijiar. Kä go̱o̱r kɛ ni Riek Machar. Lee ɛŋu ba lɔw nuäär ba kä nä mi go̱o̱r kɛ ni Riek Machar. Dee yɔ duɔth ni duun Nathɛr mi tɔ̱ŋ mëëdan ɛ yɛn ɛmɛ tɛɛ raar ko̱ tɛɛ malɛ ni dan. Ci dee yɔ duɔth ni duun Nathɛr wu. Mëë ca ku bɛ yiɛn mɛ ŋot ko̱r kɛ mi wɛɛ rɛy nuäärä mɔ täämɛ. Jɛn wäk Panyijiar bɛ cop ɛ kä Bentiu bɛɛr thun. Bɛ cop Lɛrä. Kä bɛ cop Ko̱o̱y. Kä bɛ cop kɛ Gui̱t. Kä ram mi la guɛy nɛ ciɛ mä riɛk South Sudan kɛ li̱w moc kɔ riɛk kä South Sudan. Ɛ jɛn nɔ. Ji̱ ram mɔ mi la gääy jɛ liŋɛ walɛ jɛ wäk lɔɔcdu ɛn ɣöö täämɛ South Sudan ca lär kɛ diaal ca kɛ päl lär kɛ rɛydɛ kɛ li̱wdɛ raaŋdɛ kä diaal ɛ puɔt. Lär kɛ la nuäärä thil lär di̱n lär kɛ. Nuäärä ci ka cuak cuak rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Jubɛ ɛn te ti panyɛ. Kiɛ rɛy South Sudan ŋɛ li̱w. A yiɛ gua̱a̱mä te kumɛ a ji̱ thi̱n nuäärä kɛ kɛ ta̱banä thil kɛ thuöt. Cuɔrɛ la guɛc cär mɛ thiathɛ kiɛ Facebook na la ruac kɔ thi̱n ɛ lɔrä. Kɔn i̱ riɔk ɛ cop ni ɛn gua̱th ɛn ti ti luaŋ rɔ lärä kä ci nɛy dee bɛ nyuur kɛ Facebook kɛ ɣöö lar kɔn ɛ kalam pathi tha̱a̱y. Cakɔ dee bɛ nyuur kɛ ɣöö bakɔ wi̱cɛ bɛ ba̱ bakɔ rɔ thi̱i̱t kɔ ŋa̱r ŋa̱r kɛ ɣöö lar kɔn ni ɣöö ɛ wec däk. Nɛn kɔn ni jɛ ɣöö gua̱a̱th in te thi̱n in ca kɔn cuɔ̱ɔ̱th thi̱n in te ti pa̱nyɛ kɔn nuäärä ta̱nɛ guäth mi cuc cuc mɛ duun ti̱i̱t köl ni diaal ca kɛ päl ɛ yɔ̱ŋ ni ɛ wec mac kɛ jɛ. Yom te la ta̱a̱ pay wä ɛn dhɔr i̱ yual ɛ kɛc kɛc i̱ ca rɛk kɛ diaal in kɔn ca kɛ dee dham ɛ Ugandin ca kɛ naŋ. A dee dee dua̱c mac i̱ ji̱ kɛn rɔ bar kɛ wuɔ̱r lual in pɛn raan. Nɛy diaal wi̱c yɛn kɛnɛ kä kɔn kɔn i̱ tin cual i̱ nuäärä guɛc kɛn kɔn ɛ kɛn ɛ wanɔ. Kä di̱t la bi̱i̱ raar ji̱n nyɛ nuäärä nɔmɔ, ji̱n ciek nuäärä nɔmɔ, ji̱n wut nuäärä nɔmɔ. Ɛ ram i̱ nyieth ɛ wut mi cual i̱ Riek Machar. Kä ram kɛl mɛ pal kɛ lät diaal kä Jinubä Thudan. Jinubä Thudan ama ca lät diaal päl kɛ jɛ. Derɛ kui̱ ɣöö ram mɔ tɛkɛ lëë buɔl mi di̱i̱t. Mɛ ji̱ ram mi nathieer mɛ gɔaa wi̱cu. Derɛ yo̱ gɔaa ɣöö di̱t volunteer di̱t lät ku päl kɛ ɣöö ɛn gatdu nɔmɔ biɛ go̱o̱rä biɛ naŋ raar. Biɛ go̱o̱ri bi lät ku päl bi rɔ volunteer kɛ ɣöö bi gatdu mɛ cär kɛ nɔ. Mi ca wec South Sudan kɛn liw ci na diaal ca wi̱c yɛn riɛth thi̱n ala ɣöö guɛc kɛ jɛ ɛ jɛn enemy. Ɛŋu dhal ɛn ɛ naath ɔ? Ram kɛl kärɔa mä derɛ dhal ɛ South Sudan. 63 gabila. Dee yot te ni ɛn gabila kɛl i̱ yual i̱ nuäär raar thi̱n. Min dhal kɛn ɛ kɛ ram kɛl, ram kɛl kärɔadɛ ɛ guɛc kɛn ɛ jɛ 63 gabila ti guɛc kɛn ni ram kɛl. La thiec rɔɔdu wac ɛŋu mi dhal ɛn ɛ naath. Ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛn ɣöö ti latdɛ kɛ cuŋ. Cuɔ̱ɔ̱ŋ rɛy nyɛ kac. Cäŋ ba lɛ miɛr bi gua̱a̱thdɛ nan lakin yom in bɛ päl raar bɛ gɔaa. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri can dee la ŋa̱th ni ram mi ci li̱w. Mi dee nɛy tin tëë ti la̱rkɛ kɔn ni kä mi dee ni kɛ päl canɛ kɛ bi ŋäth. Ku raan wä li̱w wä ruun banɛ yop a kap nhial banɛ bɛ wëë kɛ jɛ ayoo ŋa̱c ɣöö ni ɛn pilan ëëdan ram mi gɔaa. Bat cɛ li̱w. Kä ma tɛk tɛkä canɛ go̱r ɣöö banɛ guɔ̱ɔ̱r. Why? Mi tɛ gat kɛl mi gɔaa mi ciek kɛ nɔ mi wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ liw kä Jinubä Thudan ci na diaal wi̱c yɛ riɛth thi̱n. Ji̱ ram mɔ mi ti wi̱c ti lɔc ti ca̱r di riɛc yo̱ go̱r ɛn ɣöö bi cuɔ̱ɔ̱ŋ a bum jɔwdɛ kɛ ɣöö bi ɛ ŋa̱c yɛ mi gɔaa ɛn ɛ lo̱k kɛn ɛ jɛ mɔ. Lo̱k kɛn ɛ ɣöö bɛ i̱ no̱ŋ mi gɔaa. Ji̱ ram mi kua mi gɔaadu lɛ lo̱k kä cuŋ kɛɛl kɛ ram mi lo̱k mi gɔaadu. Ɛ ji̱n ɛ jɛn wut pa̱ny dit ku la raan i̱di kä tëkdu leŋu ɛ nothing. Nɛy diaal i̱ ruac kɛ tëk nuäär i̱ täämɛ ci enemy mi nuäär cɛ rɔɔdɛ jiac cuɔ̱ŋ lo̱k kɛ lo̱k thokdiɛn kuethä kɛ. Ɛ yɛ la̱t ɛ cal wur mi di̱i̱t ɛmɛ tɛ wur mi di̱i̱t mi yual ɛ jɔp kɛ ruaacnɛ Kuɔth. Mi ca ɣɔ̱n ɛ gua̱n jiäkni. Wur ɛmɔ palä kɛ 24 thaa cɛ tekɛ kua̱r diaal. Ɛ cɛy-tan wä jal rɛy cieŋ. Ci gat Kuɔth ɛ bɛ thiec kiɛ ci Kuoth ɛ bɛ thiec wurɛ ɛ mɔ ci wä jal rɛy cieŋ ɔ yia rom yɛn ɛ gatdä mi yual ɛ jɔp. Cɛ wee jɔp jɛn ɛ thi̱n cɛ wee ja̱ŋdä mɛ gɔaa yɛ ɣɔn. A jiö cɛy-tan wurɛ ciɛ ja̱ŋdu mi gɔaa mi ŋääthɛ ni jiɛ ɣöö tɛkɛ kuak kä ti kɔn mi ci kä luɔc jɔw täämɛ. Cɛ i̱ dee nyɔk ŋa̱th ani muɔɔr. Ɛ thuɔ̱k ɛ. Gat ɛmɔ yɛ riäŋ tɛ muɔth ra̱a̱n ni diaal tɛ kɛ jam mɛɛl ti ŋuan tɛ ɣɔ̱k ti ŋuan tɛ kɛ di̱t ti ŋuan tɛ kɛ kua̱r ti ro̱ŋ kɛ tɛ gaat ti lɛm. Gua̱n jiäkni jiɛɛn ya jiök ɛ ɣɔ̱nɛ yɛ ɣɔ̱n. Kɛ nhiam cuɔ yɛ pen kä ma̱a̱c nath wä wecdä wä ɛ pɛy. Wec thɔrɔalä wä ɛ pɛy kä cuɔ gatdɛ min di̱i̱t cuɔ yɛ nääth thi̱n. Thok bɛ cop kä jɛ yuɔ bä mam nä jɛ jɔp bɛ gatdu min di̱i̱t cɛ rum kɛ kui̱ luɔɔk ca ɣɔ̱kiɛn ya wec ya pɛy. Kä puɔ̱nydɛ ca nä. Cɛ wee kɛ ni̱n kɛn. Yɛ ŋut ɔmɔ tɛth lɔcdɛ. Ɛnɔ kɛ gaat kɛ diaal cɛ bilɛ thuni jɛ kɛ lär yɛn gi̱th ɛnɔ mɔ ŋa̱c jɛ canɛ jiäk kɔn diaal kɛ Baibol jɛn thi̱n. Cu mäni mëë jɛ duɔth näk kɛ puɔ̱nydɛ. Cuɛ nyɔk ni Kuoth kɛ lär tɛth lɔaac cɛ wee cɛ ku gɔaa ɛ Kuoth ɛn ɣöö ciɛ lɛl ɛn ɛ kuaŋ kɛl in kua̱r go̱o̱ri jɛ. Kɛ ɣöö ɣän mëë ba̱r raar ji̱ maar ɛ ɣän kärɔa. Kä cur ti̱t bɛ mun Täämɛ mi cikɛ bɛ nyɔk loc jɔwɛ ɣöö bä loc muun. Ɛŋän kärɔadɛ ɛ wä kɛl mi gɔaa mi kir nɛn. Yɛ ci la̱r mi gɔaa rɔ jɛn ciɛ ku la̱r. Cä ŋa̱thdu cä yɛ bi päl. Ram mi te lɔcdɛ ŋa̱th. Kä kɔn Nuääri banɛ kulɛ te ŋa̱th ɛ nɛy. Mi bi raan cuɔ̱ŋ gua̱thni da̱ŋ diɔ̱k. Gur mi yual Riek Machar yɛ kɔn jiö bi raan wurä kä ti nyin ŋuan. Kamä nɔmɔ, kamä dak kɔn ɛ Salva Kiir, bi la wi̱i̱ raar, bi luny jɔw. Täämɛ jiäk dieen mi ci wi̱c ɛ guɔ̱ɔ̱r yɛ mɛ ci wi̱cdä thilɛ mi̱emɛ. Tɛ wurä cɔk cɔk kui̱ gua̱a̱ŋ wëë thi̱n. Mëë yɛ yi̱n Nuäärä dee bum bikɛ ka̱c nhial ba te riɛn pal. Mi wa Nuäärä wä miɛɛr bikɛ jiɛc car la cok wän diaal. Min dee la̱r ji̱ yɛn gaat kä tɔ guɔ̱ɔ̱r ɛŋä kä Facebook tɔ mi gɔaa ca la mal jiɛc ji̱ kɛ jɛ kɛ taap cieŋ gua̱a̱r. Mi wi̱i̱ wä te cɔk cɔk la riŋ rɛy bi luny raar ci mi gɔaa bi jiɛ mäni cäŋ bi li̱w wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɔ. Raan derɛ gɔaa ɛn wä bi dhil cuɔ̱ŋ guäth kɛ lo̱o̱k kua kac biɛ jakä thuɔ̱k. Täämɛ Nuääri ni̱n tëë kɔn tëë carä moc unite ci ko̱r wä raar rɛy lɔkä cikɛ bum cuɔ ɛn dhɔr ɛmɔ kɛn li̱w cuɔ i̱ bɛ tiath kɛ thaak kɛl. Kɛ ɣöö mi puɔl puɔl mi puɔl a gɔaa. Ɛ mi puɔl puɔl ɛ nëëdan. Kɛn ti cukɛ bä wëë lak na ɣä pok tap ɛ cieŋ lɔkä nɔmɔ cuɔ i̱ rɛy däär kɛ däk giɛɛk ni da̱a̱n dhieec cu ji̱ kɛɛn ni bɛ cop ni kä mi a cɔl ɛ pok tap. Cu ji̱ buɔɔr cukiɛn te ni cömä. Cu Nuääri diaal tin ci raan a thabit cukɛ jiɛɛn kɛn diaal cuɔ rɔ̱diɛn mat kumɛ min tekɛ ɣac ɣöö cu ka ji̱ ɣac ɣöö cäŋ ŋi̱i̱c kɛn diaal. Cäŋ ɛ rier kɛn na jɔw wee yi kumɛ rɔɔdɛ bɛ nyɔk kɛ päl piny kɛn ja̱a̱ŋ elders mëë ca bɛ guic kɛn yɛ ruacnɛ thunɛ duël ɛ kiɛn kɛ yɛn ɛn ti. Kɛn a Nuääri nɛn go̱rkɛ ɣöö bikɛ mat. Mɛ ka̱n ɛ duɔl liɛn ɛmɔ mɛ ka̱n ɛ dääk thieec kɛ ti buɔ̱m buɔ̱m. Nuääri canɛ kɛ bi luäŋ mi wä kɛ wä cop kä ɣöö bikɛ cop ni kɛ ɣöö dee ka kua̱r. Banɛ la nɛy ti muɔ̱ny muɔ̱ny kä South Sudan ca kɔn bi gem wä na animal. Cuɛ wä liɛŋ ruac ɛmɛ gɔaa wuɔrɛ com thun ɛ duël ɛ kiɛn kɛn ja̱a̱n diaal lä kɛ bär gadhal. Cuɛ wi̱c yɛ luɔ̱c Nuäärä. Cuɛ kä Nuäärä ti mul cia tin kɔn in kuec kɛ ŋu kɛn tin da̱k kɛ dhɔriɛn ca ŋäc ɛ ɣöö dhɔriɛn däkɛ. Cuɛ kä mul lukɛ yio̱w ti ki pay. Ɣöö jiök bia la kua̱r kä yɛn tɔ kua̱r tɔ. Bia thuɔ̱k wä lar kä South Sudan. Cuɔ Nuäärä rɔ tɛt, cuɔ rɔ tɛt kɛ tɛt kɛl mi cäŋ jɛn. Cuɔ lɔ wä ma dääk cuɔ ji̱ kɛ̈ɛ̈n ni cuɔ cuɔ kä wä juɔc ni ro̱l buny ni ɣä ma yual ɛ tiɛɛr wol cuɛ rɛ cieŋ ɔmɔ thil raan. Cuɔ nɛy kɛ diaal wee muɔ̱th kɛ Nuäärä diaal ɛ kɔn dee kɛn la wä ji̱ ɣac ɣöö cuɔ tha̱a̱ŋkiɛn rɔ nyɔk cu rɔ a ji̱. Wä rɔ wee lik. Mëë ci Nuäärä rɔ wä nyɔk jiɛn piny mëë cikɛ ɣɔr piny pi̱i̱ni gua̱a̱th ɛ cakɛ juɔc thi̱n kä tiɛɛr wol. Kɛ ɣöö thuɔ̱k la pith ɛ tɛk ɛm pan cärɛ kɛ bëël, bëël wi̱c. Bëël wi̱c inan mɔ ya ciɛc ɔ. Ba ciɛc, ba ciɛc, ba kä bɛl kä tin kɔn ba kä la̱th jiööŋ. Bi̱em po̱o̱t mi duɔth piny bɛ rɔɔdɛ nyɔk ɛ doc. Asma kalami dɛ kuec. Mi tɛn nɛy ti la pi̱th kɛ bɛl rɛy cieŋ Nuäärä bia jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö tuɔɔkɛ. Kɛ ɣöö bëël gɔaaɛ. Bëël inan ɛ kɔaŋdɛ mɛ ca bi̱i̱m mɛ ciɛ jiɛc a tiɛth piny diɛpɛ tɛkɛ tɛ liɛth. Bi po̱o̱rɛ rɔ nyɔ bi̱i̱m pan bɛ te mi yual ɛn pan mɛ ba wä nyɔɔn ɛ kɛ li̱r la bɛl. Ba wä jakä bɛl ba wä nyɔk pi̱i̱ni jiökni. Mëë yi pan Nuäärä mëë yɛ jiɛɛn ëë ca rɔ wä ruac kɛ Nuäärä mëë cikɛ jiɛɛn. Cuɔ̱ŋ kööb mi nan wä yɛ käp kɛ dagik ɛ kɛl. Cukɛ bɛ cop ni kɛ wal gak. Cu kä Nuäärä diaal tin te däär ɛmɔ kɛ ciöt da̱a̱r tin kui̱c raan gua̱a̱k bɛ thi̱n kä wëë thi̱n. Cuɔ rɔ̱diɛn nyɔk riel jɔk wän diaal cuɔ rɔ nyɔk kɛ mät ŋuan ɛmɔ. Cu ka ji̱ ɣac ɣöö kɛn diaal. A nyieny, a nyieny, nyalkɛ kɛ kɛn. Nyienynɛ. Ɛn täämɛ ya bɛ nyɔk ni ɛ liɛŋ ci yuay i̱ kɛnɛ kä yi yuay i̱ kɛnɛ dhɔr nan i̱ cual ɛ Nyirɔl. Ɛ ca ɣac ɣöö te thi̱n ɛ ca juɔc raar. Ji̱ kɛ̈r rɔ nyɔk ɛ lä cok ɛn täämɛ. Ɛ kɛn tin ci te di̱t ti nɛɛn ɛ ca rɔ̱diɛn lɛ bɛ nyɔk kɛ ruac ɛ Riek Machar ɛ cɛ jiääk. Nɛy tɔ̱ ŋa̱c ɛ gua̱a̱ŋ wiaa thi̱n, ŋa̱c ɛ gua̱a̱ŋ bia thi̱n yɛn, guɛc in guɛc in rɔ̱dun. Gua̱a̱ŋ wiaa thi̱n cia yɛ ŋäc ɛmäni gua̱a̱ŋ bia thi̱n bä. Cia yɛ ŋäc. Raan ɛ ɣöö di̱t jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thilɛ mɛ di̱t ca läkä. Gat cɛ cak cä gɔaa gaatkä. Gɔaa ni ɣöö raan bi tɛt ta̱a̱ riäk. Tɛ wur mi di̱i̱t mi la ta̱th kɛ cieŋ ɛ gatdɛ. Bɛ cieŋ täth ni ɛn gɔaa bɛ la̱t kä Khartoum wanɛ guäth ɛ ta̱th thi̱n. Bɛ cieŋ täth ni ɛn gɔaa bɛ la̱t kɛ liw. Bi thuɔ̱ɔ̱n ni jɛ nɛ yɛ nɛn cɛ bɛ̈ yɛ wula duŋ gɔaa ya yɔr kɛ ji̱i̱r. Bɛ go̱r dhabun bɛ kɔa. Bɛ rɔ wä nyɔk go̱r cieŋ wä cɔk cɔk bɛ duundɛ wä nyɔk jiec. Mëë ci gua̱n cikɛ bä muɔɔŋ kɛnɛ ri̱c näkɛ. Ca kulɛ bɛ thiec Thakin. Gatdɛ cɔal jɛ Athen Ab Thakin ɛn wurɛ di̱i̱t ɛmɔ. A jiök wurɛ ɛ cäŋ bi ku li̱w wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɔ bɛ lɛ te mi bi lɛ wä cal ɛ ɣä tɛ cieŋ mɛ ba̱ny raar. Wur di̱i̱t ɛmɔ cu lɛc ni America. Mëë ca bɛ thiec ɛ ri̱c näkɛ ji̱n mɛ bi li̱wɛ. Cäŋ in bi li̱w bɛ te cieŋ mi bi lɛ wee ciëë ni ŋän jay ɛn ciëë ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ yɛ ba̱ny raar. Kɛ guɛy ɛ nɛy tin di̱t la ŋa̱ckɛ jɛ guɛy ɛ jɔɔk la wäkɛ ruac. Tikɛ wäkɛ tik. Dieen mi ruac te di pa̱nyɛ mi päl in gua̱a̱th in te nɛɛkɛ thi̱n. Mi la te cɔk cɔk cäŋ kɛl bɛ ŋu ca läkä nyuuri dee bɛ wee cäŋ wulɛl cä nuääri lät kä ŋu. Mɛ walɛ bi bä ruac gɔaa kɛ naath bi ti gɔw bikɛ bɛ lat. Run waaŋ bi rɔɔdu nyɔk jiɛɛn bi ti jiac jiaak bikɛ wä nyɔk kɛ lat. Cäŋ in dee yiëëdu jiɛɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi na wä jiök ɣän. Muɔ̱ny muɔ̱ny tin ba la rɛy lɔkä. Ba par amäth mɛ yäŋdu mi ca ŋo̱o̱ thi̱n kɛn ɣɔk cieŋ a bakɔ pɛy cieŋ ŋu yɛ ta̱a̱ mëë wa ca ɣɔk cieŋ läŋ pɛy. Ɛ nɛy tin kɔn ca cɔl lɔ cie a cieŋ gat ɛmɛ. Bɛ tuɔɔk di la nɛy diaal ɛ kɔn tëë ca moc kɛ mäc. Tëë ci ka̱p kɛ mäc kä government. Tëë muɔc kɛ dädham tëë wadɛ la dee kumɛ kiɛ ba kumɛ luäk kɛ ɣöö ba ɣac ɣöö juɔc raar. Kul ram mi ci wä mi wayɛ ɣä nɛn gäkä tɛ ɣɔ̱k ba ɣɔ̱k kɛ pɛy kɛ ɣöö ba wee mac kumɛ naŋ. Ɛnɔmɔ ɛ pec kiɛ yiɛ pec. Kä mi tɛk ram mi ci kac raar mɛ jɛn cä wä kä ɣac ɣöö kä mɛ raan government kä ɣac ji̱. Mi wayɛ ɣä jiäk gäkä tɛ ɣɔ̱k ba ɣɔ̱k kɛ pɛy. Ba ciëëndɛ cua̱th ba ŋɔak kɛ ka̱n. Ci na rɔ pɛy kiɛ ka̱r rɔ pɛy ɛnɔ. Kun naath ɛ ɣöö wecdan ca ŋic cɛ la country ŋot dɛ mi bäl wi̱c nɛn ti ŋuan te di pa̱nyɛ. Lä naan kɛ la̱t ëëdan ɛ go̱n ɛn wecdan ɛ kuanɛ caap kuanɛ lɔcdiɛn lɛ jakä jiäk kɛ ɣöö ba rɔ̱diɛn mat dee yɛ kɛ ɣöö ba wec go̱r. Ɛn ëëdan ëë la la̱rkɛ nath nyuɔn ba̱ny nän ëë la la̱rkɛ garɛ kɔn diaal ɛn wanɛ mɔ neemä tɛkɛ cap mi jiɛɛn kiɛ tɛkɛ dec mɛ ci wee cɛ wä capä bi na jiɛɛn ba ɣɔk kɛ wä pɛy. Nëëdan go̱o̱rkɛ ni ɣöö banɛ wec go̱o̱r ɛn wec ɛmɛ ca kɔn kulɛ bä jiac raar thi̱n kɔn nuäärä mɛ canɛ rɔ kɔc ciɛŋ jiäk thi̱n mëëdan kɛ ɣöö banɛ wä go̱o̱r. Mɛ kua kɔn jiötdä kɔn ɛ la̱a̱t ti dee yay ni pinydɛ ti dee nɛ wä tëëdä ko̱rä kɛ mɛ. Canɛ rɔ kɔc ciɛŋ jiäk thi̱n mëëdan. Kɛ dhubat kɔn diaal tëë kɔn tëë tɛ̱̈ŋ wanɛ mɔ tëë la tɛ̱̈kɛ buɔ̱m. Cukɛ tɛ̱̈k gɔl ti di̱t yɔɔk kuɛn te raan ɛ män da̱ŋ wäl kɛ ɣɔ̱ɔ̱n nath. Ti la lo̱k kɛ ni ram a yi jiɛɛn mi wa cɛ dee päl ba wä wɛ pɛy ɛ ɣɔ̱k da̱ŋ dhieec. Ba kä ɣɔ̱k da̱ŋ dhieec naŋ kä ba puɔ̱nydɛ wä nööŋ ba bɛ nyɔk mat kä dee mi wɛr a wä nyɔk jiɛɛn bä nɔ. Mäni ɣöö ci ɣɔ̱kiɛn thuɔ̱k. Cuɔnɛ ciɛŋ ni rɔ̱dan a jiäk dhɔran min dee kulɛ jiäk a puc jɛn ɣöö dee nɛ pal wur jäŋ ɛn ɣöö South Sudan ɛ te ni jɛn kɛ buɔ̱m thi̱n. Cuɔnɛ cuuc. Thilɛ mɛ ka̱a̱k ɣɔ̱n mäni käp nɛ nath. La ka̱a̱k wɛ naath. Thok jiök bi̱n diɛ wee di̱i̱t ɛ nɛnɛ ka̱a̱k wɛ tha̱a̱ndɛ kɛ buɔ̱m. Kɛ ɣöö wa ba mun go̱r. Wä te mi yɔal ɛ kuël yɛ wɛ yɛ käp. Wä te mi yɔal ɛ ma kaatɛl ka̱p yɛ tit. Nɛy ɛ tɔ̱ mëëdan ëë ca kä käp cuɔkä naŋ mi ci raan jiɛɛn mɛ cɛ rɔɔdɛ kual kɛ mëëdan cɛ wä ciëndiɛn. Ba wä wia̱a̱n ɛ ɣɔ̱kiɛn diaal ba kä wä kup ba kä pɛc ba wä camɛ dee. Ba kuäär moc ɣɔ̱k tin gɔwkiɛn a nyuɔn nyuɔn yɛn kɔn ba wä camɛ dee. Cuɛ te thi̱n nɔ mäni ɣöö canɛ South Sudan canɛ luäŋ kɛ jiäk ɛn walɛ mɛ cɛ kuanɛ la yaak thi̱nɛ. Kɛn tin kɛnɛ gäi kä Katum wanɛ mɛ yakä yiɛn kɛnɛ luaak. Nɛy ni te raar cakɛ nhök nyuur ko̱rkɛ kä cieŋ kɛ wäär ɛ jalapnä ba kuakiɛn bɛ naŋ. Mɛ ya ŋa̱c ɛ ji̱ ram mi gɔaa mi tekɛ kuak kuatkɛ ni rɛɛdu kɛ wädäär ba cieŋdu bä tiath ba ŋuak ku diaal in gɔw diaal ba kä naŋ. Nɛy ti te jɔ̱ɔ̱r ti ka bɛy wec ŋa̱c mëëdan ɛn ɣöö wec ɛ go̱o̱r kɛ jɛ di kɛ kɛn tin ci kulɛ wä nyuur ɛ kɛn kä 30 wec. Kä bɛ te di̱i̱t kɛn ɛmän kɛ nyier ti ruac kɛ ɣöö nɛnɛ kɛn nɛy ti nyiethkɛ. Yɛ dhɔl Nathɛr mi tɔt mɛ ya kuɛth ɛ nyiman cäŋ ëë wanɛ mɔ. Cu lɔcdä jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ cuɔy lo̱. Gat ɛmɔ tin latdɛ kɛ ti gɔw latdɛ ni ɣöö ca Nuääri cakɛ dee ya̱a̱. Wä nyɛ gua̱n len dɛ ben wä bɛ kuɛth ni jɛ tuk kueth ji̱ ciëndiɛn kueth cië manä. Ala wä guiy yɛ rɛ mi kui̱ ŋɔaa. Kä bɛ bä ruac rikä mä ca tuɔɔk. Kuël jiöni nɛy tin kɔn in te riɛk dhɔriɛn ɛn ɣöö wunä ruɔl rɔ̱dun. Nɛmɛ ci da̱k kä Bäntiw ɛ jɛ ci ri nyɔk bɛ rɛy dhɔaran. Ti̱ti̱ kɛ ti mi la liɛŋä kɛ mi la liɛŋä yɛn nɛɛkɔ tin kɔn la liɛŋä kɛ Nuɔ̱ɔ̱r mal mi gɔaa dee rɔ moc thi̱n kɔn cakɔ puɔm ni ko̱r kɛ Facebook. La̱r kɔn ni yɛ tin kɔn in tuɔɔk kä government ɛn ɣöö nɔn South Sudan ji̱ kɛɛnä ca rɔ rial kä wi̱c yɛn tɛɛkä Nuäär cäŋ ba kä mac mänä keth ni kɛ ciɛ mɔ ca keth ni kɛ diaal mac yɔ. Ɛ pee mɔ buɔt dɔran kɛ ni tin kɔn in ca cɔl ɛ kiɛ nyi̱i̱n ca kɔn naŋ ni piny. Jɛn ɛn yi bɛ cop nä kɛ kɛ ji̱ mɛ mi luni ɣöö yɛ cop nä kɛ Jubɛ ɛn te ti pa̱ny. Kä ca kɛ ri̱t thilɛ mɛ riet kɛ thi̱n. Te ni kɛn ŋä muk la dhie cɔn kɛ ɣöö dee diec naŋ dee rɛy lɔɔkä mɛ thilɛ mun mɛ go̱o̱r kɛ thi̱n dee yɛ wädä dee cap kɛ wänä. Dee yɔn nyuakä ni yɛ nööŋ go̱o̱r kɛ ɣöö dee naŋ dhɔr yual a pany in jiaarɔ dee bän ti wä la yɛl wee dee gua̱th tin kɔn in ŋot kɛ mä tek a i̱ ɣöö thi̱n dee kä wädä kɛn wee yɛn. Kɛ naath tin te wanɛ mɛ ti mac mac kɛ yɛ nɛy ni kɔ̱kiɛn ɛ wee. Naath wi̱c yɛn rɛy Nuäärä. Ɛmɛ dee na ruac thi̱n yäŋɛ ni Nuäär kɛl mɛ dee ka̱a̱c mɛ dee na jiö mɛ la̱r kɛ Riek Machar ɔ jiäkɛ ni Nuäär kɛl ɛmɛ ni gaat thil ram dee ka̱a̱c raar dee rɔ ruɔl thi̱n kɔn diaal a puɔt. Dee duɔ̱thä ni ɛn nɛy tɔ ya kuändiɛn jiäk kɛnɛ yio̱o̱kiɛn lät kɛl kɛ government tɔ. Kɔn nɛy diaal ni ŋuɔ̱n a raar ti ciaŋ a kɔn a jiäk kɛ nɛy ti kɔn ruacnɛ kɛ Facebook ni dee ni cuɔ̱ŋ a ciök kɔn diaal. Ci raan dee la cuŋ guel gueel ni mi di̱t ciötdu kap nhial ɛ ciöt jiöm la cuɔw. Guiy gua̱a̱m ba joc bi rɔɔd bi riŋ thi̱n. Ɛn a cuɔ̱ŋ ɛn a dhuny dhuny ɛn a ciök kɔn guel. Liɛpnɛ nɛ wuɔ̱r. Ba pee joc banɛ rɔ bua̱a̱th thi̱n. Mi wanɛ wä nɛn a pee yɛ ciɛ yi thia̱k mi ba nyɔɔc juɔc banɛ rɔ nyɔɔc rial pee mɛ mi joc naath. Banɛ ŋu ca lä kä rɛy Nuäärä canɛ ŋu lɛ kä yɛn kɔn Nuäärä lakɔ rɛy buɔ̱m buɔ̱m Nuäärä ca buɔ̱mdiɛn ca woc yɛn täämɛ yɛ wɛ lik täämɛ caŋ ji̱ jiäk nhiam Nuäärä mäni ɛn Katumɛ ta̱a̱ thi̱n ɛ nɛn kɛ ji̱ caŋ ji̱ jiäk wanɛ mɔ ba wee Nuäärä nyiethkɛ. Bɛ dɛl dee duer lɛ bɛn thiec yɛn in ga̱a̱c yɛn ɛ naath ɛ leŋu tëëk naath ni rɔ̱diɛn raan wi̱i̱ cuɔr piny. Tɔ̱tɔ̱ dee kɛ cuɔp ni yɛ lɛɛr yɛ Nuäärä ɛn ɣöö kɔn mi ruac kɔ te ti panyɛ. La ŋa̱c yɛn ɣöö nɛ cakɔ laarɛ bɛ kɛ gua̱a̱thdɛ. Kä ni̱n a diɔ̱k yɛn ci tuɔɔkɔ ɛn ɣöö ca ma yɔ̱r kä kɛ gaarä tëë ka̱m wä yɛ kɛ niɛŋ kɛn ti naŋ kɛ ko̱r in te di. Yɛ ta̱a̱m in te wut yual a bol a Nuäär. Cuɔrɛ bi confuse. Cuɔrɛ cɔl i̱ Nuäär kä tin läti. Carɛ pi̱m wi̱i̱ Nuäärä. Mi luni ɣöö ji̱n kui̱ yɛ mäni ɛn tëkdu ɣöö bɛ wanɛdiɛn. Nɔmɔ ɛ käth nhiam käth rɛw dee la̱r ji̱ Katuɔm lär ɛn ɣöö täämɛ jalap tin lät ɛ kä kɔn. Cikɛ jiɛ. Kɔn mi tɛk ram mi jiök kɔn bä yɛ bä moc kɛ kɛmɛ bia bɛ nyuur guethdä thia̱a̱n ɣöö banɛ wä thi̱n. Ciɛ kɛ yɛn nɛy diaal te cia rɔ gɔ̱r rɛy Omdurman wanɛ. Derɛ gɔaa ɣän ɣöö bia wä kä mɛ da̱n do̱r mɛ ca lar bi rɔ nyɔk ben jɔk rieyɛ wun wɛ̈ɛ̈. Wɛ̈ɛ̈ gueth ɛmɔ bia wä nyuur thi̱n. Gua̱a̱k ɛmɔ thieek kɛ Jinub Junub ci bi wä ni jɛn kɛ da̱k, bi wä ni jɛn kɛ gɔy kɛn ti nɛɛn la̱r kɛ government cɛ thia̱a̱c ci wä ni jɛn muɔ̱ɔ̱n nɛn te ti pa̱ny. Cɛ köl a bän kumɛ min tekɛ Junub thilɛ mi gɔaa ma thi̱n. Cɛ thuɔ̱ɔ̱ da̱k bi ruc mi gɔaa bɛ ben nhial thiëëk rɔ̱ kɛ jɛ. Kɛ mi wëë wä cop kɛ yɛn bi wa̱c ji̱ kɛɛn tɔ̱. Ma tɛ ram naaŋ ji̱ kɛɛl kɛ köl ku ti yuaŋ yuaŋ bɛ wä la̱th piny bi duel wä kuay piny bɛ gaat ku moc duel gɔ̱rä kä ni̱n tɔ̱ lɛɛr gɔaa. Täämɛ jalap ciɛŋ ɛ kɔn jiäk ɛn gua̱a̱k ɛn cɛ ji̱ kɛɛn cieŋ jiäk ɛn täämɛ thilɛ jɛ. Dee kulɛ no̱p yɛn nɛy diaal tɔ̱ ŋa̱cɛ jiɛn ɣöö nɛnɛ ɛ la ruacɛ kä la i̱ bidio tɔ̱. Ɛn ɣöö yɛn yua̱r ɣäkä go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bia yɔ̱r ɣäkä. Rɔ gäm ni yɛn rɛy Facebook kä ŋuanɛ bia yɛ go̱o̱r kä lany dä bia yɔ̱r ɣäkä. Kä pɔw puɔ̱t bia ŋä yɔ̱r ɣäkä. Kɛ ɣöö mä te mä yɛn nɛy ti cia rɔ rol bä ruac kɛ UN kiɛ bä ruac kɛ mun lany bä jiök kɔn an nɛy ti luɔ̱th ti cuɔp kɛ mi yɛ guäth mɛnɛ ba yɛ jäk kä ria̱th UN ba yɛ bä naŋ ba yɛ naŋ guäth mɔ la̱t kɛ ba na naŋ thi̱n ɔ. Nɛy tëë ci jiɛɛn kɔm dur manɛ wanɛ täämɛ kɛ marta̱a̱nä ɛ kɛnɛ duel gɔ̱rä thi̱n, duel walɛ thi̱n. Kä ba na moc kɛ kɛmɛnä. Mi luni ɣöö cuɔl lɛ te däär biɛth kɛn ta̱a̱mɛ tekɛ kɔn wanɛ mɔnä mɔ banɛ nhɔkni ɣöö ba kɔn bɛ ciɛŋ jiäk. Jalap mɛ ɛ kɔn lo̱ wanɛ dhɔran. Dhɔran thilɛ jɛn kuäär ciɛ ɣöö cɛ jiääk kä piny ni jiääk jiääk ni ruëëc kɛn kap kɛ kɔn ɛ kɛn. Banɛ wä nyuur ɛn thok wä duɔɔdɛ wanɔ. Yom bi Junub Sudan gɔaa bɛ gɔaa kɛ dägikɛ kɛl kɛ thaak kɛn ni yɛn cia bi luäŋ ɛ ŋäc ɛ ɣöö cɛ gɔaa kä mi ti gäkä dee bi ɛ mal ŋa̱c ɛ ɣöö cɛ gɔaa. Ciɛkɛ nɛy tin kɔn in ci raan wä ɛn wan in te ti pa̱nyɛ. Mi cɛ rɔɔdɛ wä jiëë gar mi luäŋ ɛ pɛl ɛmɛ maath ɛ ca̱cdɛ bɛ jiɛn Junub Sudan gɔaa. Wëë rɔ wä jiëë ja̱ŋ kɛ ram mi pɛl kɛ government mi ŋa̱c kɛ te tit mi gɔaa math kɛ ca̱cdiɛn cam kɛ paturiɛn kɛ dhɔmandɛ. Bɛ wä thilɛ mi päär kɛ Junub. Bi ram mi ci wä mɛ ca wä yuɔr däär biɛth yiëë kɛ no̱o̱ŋ naŋ kɛ ni kɔn kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ la wä duɔ̱ɔ̱p raŋ ɔ jiäk ɛn te ti pa̱ny. Kɛ no̱o̱ŋ mi jiee mi pa̱r kɛ ni puɔ̱nydu ka ba i̱ la̱th ria̱a̱c ba i̱ naŋ ba i̱ wä la̱th piny. Cɛ dee pa̱a̱r kɛ no̱o̱ŋ mi naŋ a ji̱ kɛɛl kɛ kuak ku bi wä nyuur kɛ kuak ku mi wi̱i̱ kɛ wä luäŋ kɛ no̱o̱ŋ. A ti thier yɛn rɔ da̱a̱r rɛw bi rɔ ba̱ny thi̱ri̱r kɛl mi wä jiääni thuth ci ni wani bi rɛw kɔa bi thi̱ri̱r kɛl tɔ̱ɔ̱c kɛ ji̱. Amäni ɣöö ca ji̱ jiee mɛ jiee ji̱ jiac yɛ tuɔk Kuɔth. Göörä jɛn ɣöö bia yɛ ŋa̱c UN yɛn lät ji̱ nä payɛ ca kä naŋ pan kä cikɛ cop ca kä naŋ pan ɛ jɛ cikɛ cop pan. Mi luni ɣöö ca wee bɛ rɔ nyɔk luny jɔk kä kɔn kɔn jiɔam Durman bɛ gɔaa ɛn ɣöö banɛ rɔ rialikä. Kɛ ɣöö banɛ kuak kɔn banɛ kɛ naŋ kä mëëdan. Nɔmɔ jɛn in ba bɛ nööp yɛ min dee bɛ nyɔk mat thi̱n kä ciɛŋ jiääk in te kɔn kɔn nɛy tin ta̱nɛ kɛ Khartoum wanɛ. Wɛ̈ɛ̈kɛ puɔ̱nydu bi wä luny jɔw mi wa ji̱ wä lät kä warɛgak bi luny jɔw bi yio̱o̱m i̱ du bä lät bi gatdu te guäth nyuurä bi wä kööp bɛl. Kä moc ɛ na kɛ bɛl. Kɛ wuth rɔ moc ɛ jɛ kɛ nuur moc ɛ jɛ kɛ mac. Ɛ a cɔl ɛ ŋu thakä. Nä kɛ pathari yɛ dɛ. Mi yala nɛy di cuɔp kɛ bä kɛn ba yɛ moc kɛ tɛn ni da̱a̱r rɛw. Mi yala nɛn diɔ̱k tia̱k kɛ tɛn ɛ kɛl bia rɔ nyɔk dhiɛr kɛ Rakop. Ba bɛlkun kam yɛn wanɔ. Ba duel gɔ̱rä gatkun moc tɛth ji̱l duel gɔ̱rä wanɔ mɔ. Ŋu jiäk thi̱n ɔ derɛ yɛ ɣän ta̱a̱ riap mɛ tɛ kɔn riap ɛ wanɔ mɛ. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn nhɔakä ni ɣöö banɛ bɛ ciɛr kɛɛl kɛ Nuäär man mi gɔaa kä Khartoum. A jɛn ɣöö yɛn cuanɛ kɔn piöth kɔn di̱t Nuäär.